Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Imran Pasé di mana pun saudaraku berada. Salam sapa, salam persahabatan dari Aceh untuk kalian semua yang berada di seluruh Nusantara dan yang berada di luar negeri. Salam persahabatan, saleuem meusén keu bandum rakan-rakan nyang na di luwa nanggroe dari Aceh. Jadi, nibak seupôt uroe nyoe, pada kesempatan sore hari ini, saya bersilaturahmi dengan Teungku Jafar M. Daud ataupun yang lebih familiar, Teungku Makfan ataupun Bang Makfan. Jadi, beliau adalah seorang mantan panglima perang, mantan panglima GAM daerah 1 wilayah Samudra Pasé ataupun Aceh Utara wilayah Barat. Jadi, sore hari ini saya sengaja bersilaturahmi dari jauh, dari Nisam hingga ke tempat beliau, ke Nisam Antara ataupun perbatasan Aceh Tengah. Jadi, ingin bersilaturahmi, berbincang-bincang, menanyakan pendapat bagaimana situasi dan kondisi, terutama yang masalah menyangkut milad GAM dalam beberapa hari ini, dalam beberapa hari ke depan, dan selanjutnya masalah kondisi dan suasana Aceh, suasana hutan tentunya, nanti akan beliau ceritakan supaya kita semua tahu bagaimana kondisi Aceh dan kondisi perkembangan hutan saat ini. Jadi, Bang, mohon Abang ceritakan sedikit, terlebih dahulu Abang beri salam dulu untuk teman-teman supaya bisa lebih saling mengenal. Silakan, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan salam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa malah. Nan lôn Teungku Jafar M. Daud, mantan Panglima Muda Desa Pasé, dan lôn nakeuh Ketua Forum Bersama Aceh Meusaboh ataupun Ketua AMSA Pusat. Jadi, betul anda yang. Jadi, menyangkut dengan yang pertama, Bang, masalah menyambut milad GAM yang ke-45. Pandangan-pandangan Abang. Terkait nyoe kan ka damé. Masalah milad GAM, milad nyoe nakeuh milad GAM, nakeuh milad Aceh. Karena GAM nyoe nakeuh Gerakan Aceh Merdeka. Milad nyoe nakeuh milad Aceh. Milad bansa Aceh. Ulang thon kenangan sejarah bansa Aceh. Nyan meunurot lôn meunoe. Uroe nyoe nyang talakée nyang phon that di pihak pemerintah nyoe bék neupeugét larangan kreueh that. Karena pakon milad nyoe sebatas kenangan, kenangan bansa Aceh terhadap sejarah, terhadap perjuangan nyang ka lheueh dilakukan meuploh-ploh thon, bahkan nyang ka ditelan korban jiwa nyang paleng le, kedua belah pihak. Kedua belah pihak. Nyoe keuh kadang-kadang di pihak masyarakat na geupeugét bacut kenangan, geupeuék bendera. Nyoe meunurot lôn, meunurot lôn nyan hana masalah. Tapi uroe nyoe mungkin di Aceh hana geulakukan upacara-upacara rayeuk untuk peugét saboh upacara rayeuk nyoe mungkin hana, kan. Kadang-kadang masyarakat enteuk na geupeuék bak rumoh, na geupeuék bak meunasah untuk sementara kenangan-kenangan nyoe meunurot lôn sang hana masalah. Karena perjuangan nyoe han mungkin leupah dilupakan mangat-mangat, mudah-mudah. Leubeh-leubeh masalah bendera Aceh nyoe menurut tapham di dalam perdamaian, sebenarnya nyoe hana masalah sapeue piléh. Ya. Cuman na masalah bacut sagai pelarangan karena na kadang-kadang putra lah hana selesai kan. Ya. Ini pihak pemerintah Aceh, dewan, gubernur dan di pihak pemerintah kabupaten kota yang bertugas di dalam pimpinan nyoe, nyoe geupeugah cara sebenarnya jih. Geupeugah cara bendera nyoe beujeuet peuék secara legal. Bék na masalah antara geutanyoe ngon pemerintah. Pemerintah. Ya. Beulegal. Walaupun peuék jih kiban kan. Ya. Lagée di nyang ka diharapkan di dalam MoU Helsinki lah. Lagée nyang ka lheueh na di dalam pemahaman bersama. Di dalam pemahaman, peue keuh bendera buleuen bintang nyoe ka diakui. Ya. Meunyoe ka diakui berarti nyang talakée pemerintah bék na hambatan, bék na dianggap teroris ataupun separatis kan. Selesai, ya, bék lé. Bék lé, nyan selesai. Meunyoe bak lôn beda, jawaban lôn ngon rakan-rakan laén lôn baca bak media lôn kalon beda bacut. Jadi, karena, Bang, karena geutanyoe beda, hana mungkin sama. Karena lôn kon ureuëng nyan, ya, ureuëng nyan kon lôn, hana saban. Meunyoe ureuëng laén geupeugah laju bék peuék. Ya. Ilôn hana lôn peugah bèk peuék nyan, karena nyan milék bansa, milék rakyat, milék ureueng Aceh. Jadi, meunyoe pendapat pribadi Bang ataupun pendapat Bang untuk rakyat ataupun untuk umum kiban tentang bendera? Nyan terserah masyarakat. Terserah masyarakat. Pikir, Bang. Meunyoe lôn memang hana, ilôn posisi jinoe, nyoe pat di Gunong Salak, dalam rangka minta rezeki kan. Ya. Nyoe lôn uroe nyoe memang hana lôn peuék. Ya. Tapi teuneudham uroe nyoe masyarakat peuék bendera, ya, meunyoe lôn hana lôn tham. Karena bendera nyan keu ata lôn. Hana hak. Hana hak ata tham. Ya, meunan. Lôn yue pih hana lôn. Lôn yue pih hana lôn jeuet. Ya, hana hak yue. Tapi pulang. Dan hana hak tham. Pulang pikir. Pulang bak bansa Aceh, bak rakyat Aceh. Nyan bak rakan-rakan. Nyoe pendapat Bang Makfan, mantan panglima, panglima dalam perang nyoe. Jadi, bacut teuk, Bang. Ya. Berikut nyan mungkin ka geupahami lé rakan-rakan nyang na di luwa dan nyang na dalam nanggroe. Jadi, karena tapeugah haba tetap dalam konteks perdamaian dan jih, hana talanggar atra nyan. Tapi pendapat wajéb geubi, karena nyoe, ya, ureueng tuha geutanyoe. Harôh lôn teumanyong, lôn dari jiôh lôn jak keunoe. Nyoe seupôt teuk, Bang, menyangkut dengan masalah lôn deungoe binatang-binatang, binatang buas, hana buas. Binatang-binatang satwa yang dilindungi sering itreun keunoe, kiban, Bang, lama droeneuh inoe? Nyoe teumasok malam sibeungoe minggu likot, gajah raya nyoe masok trok bak keudè jak. Gajah? Gajah. Ramé na 50, 70 jinoe. Keunoe bak keudè nyoe? Bak keudè nyoe. Jadi lôn lakèe pemerintah uroe nyoe, kon ban tadeungoe gajah uroe nyoe tanyoe kayèe, tanyoe ka beungèh gajah. Ya. Nyoe gajah nyoe harôh talindungi. Ya. Beulatang buah nyoe, beulatang saboh sapat nyoe harôh tapeulara di Aceh. Memang satwa dilindungi. Tapi uroe nyoe, nyang talakèe bak pemerintah Aceh uroe nyoe, nyang phôn that gubernur, DPR, nyoe tulông tertibkan beukara uteuen. Nyang phôn nyoe bèk peupanyang HGU untuk perusahaan-perusahaan rayeuk. Ya. Hana tapeugah asing. Contoh, lagèe atra di Aceh sendiri nyoe pat, Gayada, kan? Ya. Nyoe blah nan Geudong Pasè Nusa Mentara nyoe ka abéh icah, ka abéh pula sawit, ka abéh krok. Jadi gajah hana mau jak lé. Lé, Gayada nyan perusahaan, Bang? Perusahaan nyang pabrik sawit di Meureumpok, ya. Menurut droeneuh teungku, pane perusahaan nyan? Di Banda Aceh, perusahaan? Atra Bireuen, ya. Bireuen. Meureumpok. Ha, terus, Bang? Jadi, nyan kan lokasi gajah. Ya. Jadi, watèe gajah hana mau jak lé, gajah ka idesak lam masyarakat. Ka idesak keunoe lam masyarakat, ka imeu'en saja masyarakat. Ya. Jadi, sebagian masyarakat geuanggap gajah nyoe mengganggu. Ya. Padahai gajah nyoe hana mengganggu, tanyoe nyang ganggu teumpat jih. Jadi, pemerintah uroe nyoe harôh ditertibkan, bèk dipeulheueh laju perusahaan-perusahaan uroe nyoe untuk jak peugöt penambangan, jak peugöt, peue kheun, jak cok gunong, jak cok uteuen untuk pula sawit uroe nyoe. Oleh nyan, dengan alasan tameusawit tanyoe uroe nyoe, nyoe alasan jeuet poh binatang-binatang nyang talindungi. Nyoe hanjeuet. Hanjeuet poh. Hanjeuet poh. Oleh nyan harôh tapeulara. Oleh nyan bèk gara-gara pajoh sawit tanyoe ka takhianat binatang-binatang nyang peureulèe talindong. Nyoe keukayaan Aceh nyoe. Ya. Rimong, gajah, badeuk Aceh hana lé di Aceh. Jadi meunyoe nyoe uroe nyoe tapoh, nyoe talét uroe nyoe, jadi peue teuma lom nyang akan tabanggakan di Aceh? Hana lé beulatang-beulatang nyang peureulèe talindong uroe nyoe, kan? Jadi di pihak pemerintah uroe nyoe, nyoe keubon gunong lahan di Aceh uroe nyoe, nyoe bèk neujok keu perusahaan-perusahaan, keu ureueng-ureueng kaya. Nyoe tatertibkan masyarakat. Masyarakat uroe nyoe nyang leubeh gèt beuna dinas penertiban. Ya. Jadi contoh lôn peugah, uroe nyoe kawasan Gunong Salak. Nyoe uroe nyoe harôh ipeugöt lé pemerintah, pokok dari geuchik, camat, bupati, sampai gubernur. Harôh ipeugöt. Dari binéh jalan tamong ju masyarakat, 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, nyoe masyarakat mandum. Jadi tinggai 6 kilo nyoe untuk gajah, untuk beulatang nyang talindong. Bèk lé lewat keudéh. Jadi, dak lewat jeuet. Tapi tanyoe bila ka padat. Tapi uroe nyoe kon, nyoe masyarakat sidroe. 10 kilo teuk dua droe, 10 kilo teuk dua droe, ho lom tajak na masyarakat. Berarti jadi, harôh na penertiban, Bang. Beulatang-beulatang ka hana meuhok jak lé. Jak keudéh ka peungoh 600 hektar, jak keudéh ka peungoh 600 hektar, jak keudéh ka peungoh 600 hektar. Jadi, ho jak masyarakat beulatang nyoe lom. Jadi, uroe nyoe, bila taneuk gunakan geutanyoe masyarakat uroe nyoe beusaboh teumpat laju. Miseue wilayah Nisam antara siblah Uyueb nyan mandum. Ya. Nyoe hana meurileh uteuen nyang dilindungi. Oleh nyan bèk uteuen lôn peugah. Ha. Oleh nyan bèk neupeugöt, bèk neubi, bèk neupeulegal. Uroe nyoe dimiliki keubon rakyat lé sidroe-droe ureueng. Contoh, kadang na ureueng na péng bacut geuh nyan, geutunyok gunong nyan 100.000 atra geuh nyan. Nyan hanjeuet seubeuna jih. Jadi uroe nyoe keubon Geuundang Aceh nyoe, nyoe hak bansa Aceh. Nyang di Aceh. Jadi uroe nyoe rakyat hana meuhojak, uroe nyoe rakyat Aceh ubé na luwah ateueh Aceh na pat pakat rumoh. Atra ureuëng kaya na 1000 hektar teupeu kana geuhnyan na péng, ék geupeupeungeuh, ék geupeugleh, ék geubuka. Jadi seubeunarjih hana peureulée buka uteuen, hana peureulée tajok keu ureuëng kaya luwah-luwah that. Miseue dalam ureuëng kaya nyoe le that péng, jok ju 2 hektar, jok ju 5 hektar, jok ju 10 hektar, hana peureulée gobnyan ék 10 hektar, 100 buka bék ya. Jadi nyan mengurangi hak rakyat, mengurangi hak ureuëng laén. Karena ka dimiliki lé sidroe ureuëng. Ya. Jadi tanyoe ramé, hak ukeue tanyoe, generasi tanyoe meutamah. Jadi uteuen nyoe bék tagunakan untuk kepentingan pribadi sidroe dua droe ureuëng. Nyoe bah, tapi keuseumpatan ka neuk cucoe teuh nyang ka lahé, nyang gohlom lahé, nyang mantong ubit. Ya. Jadi uroe nyoe, nyoe peulom ka tajok keu perusahaan luwa. Ka tajok keu perusahaan, uroe nyoe ka peutamong perusahaan-perusahaan hana meuné, uroe nyoe di pihak pemerintah dari keuchik kecamatan, bupati, camat, nyoe ka peutamong perusahaan laén uroe nyoe, di pihak dinas kehutanan, di pihak dinas nyoe, dinas jih ka peutamong perusahaan uroe nyoe. Ka tabi hak tamong uroe nyoe jak buka keubon Aceh uroe nyoe trok 10 hektar, 10 ribée, 20 ribée, 5 ribée, 3 ribée. Jadi hak rakyat ka gata. Uteuen habéh. Uteuen habéh. Jadi hinolah terjadi kerugian uteuen. Kerugian uteuen, anco uteuen nyang kana. Binatang, nyang anco nyang kana contoh. Di uteuen nyoe na hasé lam uteuen nyoe, walaupun hana tasentuh le hasé lam uteuen. Na bak Jeunang, ya, na dama, na eungkot. Nyoe uroe nyoe di pihak pemerintah nyang tulông peugét penertiban uroe nyoe tentang hak udeb makhluk. Nyoe peureulée cit lôn sampaikan bacut, karena keuseumpatan cit kira, ka nak tiga aju. Hak kehidupan makhluk laén nyoe peureulée cit tajaga. Contoh uroe nyoe lôn peugah. Nyoe gohlom pernah lôn peugah, bahkan ureuëng laén pih mungken hana peugah. Nyoe lôn peugah nyoe, mudah-mudahan meudeungoe lé gubernur, bupati, ya, atau, langsung meudeungoe, atau, karena nyoe video nyoe atau share untuk DPR. Ya. Kiban lôn peugah hak udeb bersama lam nanggroe Aceh nyoe, nyoe bersumber saboh rahmat Allah. Jadi deungon udeb tanyoe bék tapeumaté gob. Contoh lôn peugah uroe nyoe, eungkot hana lé lam krueng ka racun. Ya. Ticém sampai ticém mirong timbak uroe nyoe. Ya. Nyoe uroe nyoe neutertibkan masalah poh beulatang. Nyoe nyang hana jeuet pajoh beu timbak. Eungkot iracun. Nyoe eungkot bék racun lé. Nyoe ticém beubeut, ticém burung-burung nyoe dah seulamat. Bék ticém tatimbak, eungkot taracun, takontak. Jadi generasi beulatang nyoe gadôh. Nyoe jinoe nyoe padub macam beulatang hana lé. Uruk ticém-ticém hana lé. Meusu tali. Meusu tali. Rujuk balée hana. Rujuk balée. Sampai cém pala, pokok kecil nyan hana lé. Oleh nyan le cicém-cicém laén hana lé. Akibat olah tangan manusia mandum. Nyoe peureulée ditertibkan, leubeh-leubeh lam gunong geuhnyoe, nyoe trok wak meucicém jaréng iba. Jaréng, masalah jaréng tu ka bai dak, ka laén bacut. Kadang padub boh teumé nyoe itimbak. Kadang itimbak maté hana icok. Ya. Kadang yak peuteupat jaroe tanyoe, yak teh jaroe bak jaroe gob. Nyoe peureulée di pemerintah. Nyoe uroe nyoe meunyoe tatem jaga uroe nyoe hak udeb makhluk. Nyoe keu alam, alam nyoe peureulée tajaga, talindungi. Ha? Jadi keselamatan, kemakmuran, keberkatan tanyoe nyoe meutamah. Jadi uroe nyoe nyang peureulée that lé lagée satwa liar nyoe, satwa langka nyoe, satwa nyang peureulée dilindungi lagée gajah, harimau, badeuk. Badeuk. Ha, badeuk cit ka hana lé di Aceh, cagée ka. Nyoe uroe nyoe, nyoe hana mau jak lé. Nyoe pat lam lhok nyan jinoe na gajah 50. Nyoe malam deungoe keunoe. Bak lôn hana masalah deungoe. Balik lé deungoe. Bahkan ngon lôn hana nyan lôn galak keu awaknyan. Jadi lam yo droe nyoe ijak blah dih, ka ipoh blah dih, ka iracun blah dih, ka iboh. Lagée contoh di Aceh Jaya, ka roh lam nyang peurangkap ka putôh. Ka putôh beuralée jih. Nyoe masyarakat nyang poh gajah nyoe harôh tanggung jaweueb seubeuna jih. Brat hukuman nyan, Bah. Payah hukum. Aceh Timu, 4 thon hukuman. Nyoe payah hukum nyoe di pihak polisi, keamanan, penjaga hutan, polisi kehutanan, nyoe dicok tindakan keu ureuëng-ureuëng nyang poh binatang-binatang nyang peureulée talindong, binatang-binatang meuhai. Nyan sangat meuhareuga geutanyoe ureuëng Aceh. Nyan nakeuh maruah Gunong Aceh, maruah Aceh. Ya, meunan. Jadi, uroe nyoe, bak sisi laén neupeugah. Uroe nyoe rahmat Allah. Teujadi rahmat Allah uroe nyoe le ujeuen, le boh kayée, le raseuki bak Allah. Ngon doa-doa makhluk nyan cit. Kadang-kadang doa tanyoe meukeuteurimong tan lé di Allah. Keuteurimong doa awaknyan kadang ka na ujeuen. Jadi awaknyan tapoh mandum, uroe nyoe ticém tatimbak, eungkot tapoh, uroe nyoe gajah talé, uroe nyoe. Ha, meunan cit di pihak dinas-dinas nyang kait dengan gajah, dinas kehutanan. Jadi gajah hana peureulèe neujak drop, neujak taman keunan sarèh hana peureulèe. Asoe gunong bah lam gunong. Tapi tertib, neupeutertib di pihak pemerintah, neupeutertib nyang teuh hak masyarakat, manusia nyang teuh hak beulatang. Nyoe harôh peureulèe neupeugöt. Nyoe lôn peugah haba nyoe, lôn ateueh nan Teungku Jafar Daud, lôn Ketua Aceh Meusaboh, nyoe lôn harap untuk keseluruh Aceh. Kon untuk Nisam, nyoe lôn harap beudeungoe lé pimpinan-pimpinan Aceh, nyoe dan nyoe beujeuet taudép bersama dalam nanggroe Allah nyoe, dalam bumoe Allah nyoe, nyoe bèk na saling poh-meupoh walaupun dengan makhluk lain. Ya. Leubeh-leubeh sesama manusia, kan? Nyan teuntang uteuen. Oleh nyan, kebun nyang digarap melalui koperasi, melalui kelompok masyarakat ataupun kombatan, nyan neubi ruweueng. Nyang peureulèe lôn peugah, nyoe perusahaan laén neupeuputôh, bèk neubi ruweueng, nyoe keu aneuk bansa, keu aneuk rakyat inoe neubi ruweueng, bèk neupeusulet idin keu kelompok nyang na di kawasan korban konflik, masyarakat ataupun kombatan. Nyoe nyang teubiet HGO, nyang teubiet idin nyoe keu perusahaan-perusahaan nyang kaya, nyang le pèng, nyoe bèk. Iban cit, lagèe amanah MoU Helsinki, ha? Kombatan harôh dipeurati, masyarakat korban konflik harôh neubi ruweueng, neubi jalan, neubi mudah. Neupeumudah pengurusan-pengurusan. Oleh nyan, neupeugöt pembatasan, neupeugöt pembatasan, oh na neupeugöt plotting areal nyang jeuet dikelola lé kelompok nyoe. Jadi, keudeh beuladeh bèk neukeubah hutan lindung. Hutan lindung peureulèe tapeurayeuk, peureulèe tapeuleu. Nyang ka rapat penduduk, bèk lé neupeugah hutan lindung. Pat laén nyang peureulèe tapeugah hutan lindung, teumpat talindungkan, teumpat dimeulindung bina makhluk-makhluk Allah. Jadi, bèk nyang ka ramé padat penduduk neupeugah hutan lindung, lam gunong raya hideh neujok cah aju bak perusahaan luwa nyoe bèk. Nyoe nyang ka padat penduduk nyoe hutan lindung. Ideh lam gunong nyoe ka taeu kana perusahaan ka jak cah, ka jak pulah sawét keudeh. Nyoe salah. Salah konsep. Nyan salah. Nyan lôn lakèe meu'ah di pihak pimpinan nyang na jinoe di Aceh, ukeue gubernur, DPR, nan cit pemerintah-pemerintah daerah nyang laén, mandum wilayah kabupaten kota. Nyoe lôn harap seluruh Aceh lagèe nyan nyang tameukeusut, bila ék tapeujalan meunan, mungkin rahmat Allah meutamah le geutanyoe. Geutanyoe masyarakat Aceh nyoe akan makmu, berarti hana lé geukheun buya krueng teudang-dang, buya tamong na raseuki. Jadi buya krueng nyang pajoh raseuki, buya tamong teutap lagèe biasa. Nyan jinoe kon buya krueng teudang, buya tamong raseuki. Ureueng glé nyang duek binéh glé tan keubon. Ureueng laén hana umpat ka 5000 hektar dipeugah. Alasan perusahaan, alasan le pèng anu buka. Nyoe uteuen hana peureulèe tameuluwah-luwah buka, hana peureulèe tameumabéh-mabéh, peureulèe tapeuseulamat uteuen. Kan peureulèe uroe nyoe di Aceh Utara uroe nyoe harôh beutamong perusahaan beu 550.000 hektar harôh peungeuh. Nyoe pemerintah nyang anggap meunan glé gunong harôh peungeuh, nyan pemerintah kureueng antena meunurot lôn. Nyoe uroe nyoe pemerintah nyang jeuet ciptakan gunong harôh diselamatkan, harôh dilindung. Masyarakat harôh makmu. Ha? Nyan pemerintah nyang berkualitas. Nyoe lagèe perusahaan PT Rincong Mas. Oh, Rincong Mas na rôh cuba. Rincong Mas, kawasan Nisam Antara, Geurdong Pasè, na padub boh keucamatan nyoe ka ipeugah wilayah HGO Rincong Mas. Boleh, Bang, bacut. Ilôn hana that mengerti tanya kan. Jadi, pajan ka awaknyan tamong keunoe? Lheueh damé maksud jih? Lheueh damé. Oh. Trép ka. Jadi, masyarakat Aceh uroe nyoe nyang troh dari barôh, dari barat, timu, kadang-kadang keuneuk jak keunoe glé, keuneuk mita glé meudua hektar, ya, di Geuchik hana dipat peutunyok lé. Ya. Ka ipeugah nyoe HGO Rincong Mas. Ya. Seubeuna jih nyan hana urusan. Karena nyoe, nanggroe Aceh nyoe, bèk jak boh nan Rincong Mas uroe nyoe, nak geupike di ureueng Aceh uroe nyoe, nyoe khas Aceh Rincong. Padahai hana meutatune perusahaan pih, tamong keunoe na keupeuntengan peue-peue laén uroe nyoe. Contoh lôn peugah peue laén. Uroe nyoe, Nyoe peureulée panyang cit bacut lôn peugah. Padahai nyoe neuci peurati di pihak pemerintah, gubernur, meunan cit pihak dinas terkait. Padahai nyoe tamong saboh perusahaan jak cah uteuen. Cah uteuen lagée Rincong Mas. Icah nyang ikoh nyoe bak Seumaram, ya, bak Damasui, bak macam-macam bak kayée berkualitas, bak kayée meuhai-meuhai. Di kayée meuhai-meuhai nyan, di dalam tuboh jih jikandong dama. Dama nyoe yum jih trok 10 ribée sikilo. Jadi nyoe takoh tabeuh, bahkan teubangkalai brok keudroe inan. Bahkan icok ipeuteubiet keu kayée, ya. Ituroh surat, jeuet ipeuteubiet ipeubloe. Nyoe pula kasia. Kasia nyan meunyoe di Aceh nyoe hana budaya kasia di Aceh. Karena kasia nyoe berbahaya. Kasia nyoe termasuk tanaman yang bahaya. Karena oksigen yang dikeluarkan lé kasia nyoe dihirup lé manusia nyoe bahaya untuk kesehatan manusia. Nyoe jak koh Seumaram, jak koh Jeurnang, Benawe, gadôh laôt, na pula kasia. Nyan mubuet Rincong Mas. Jadi di pihak pemerintah neupeugah pertimbangan tiga. Uroe nyoe miseue bila kadang-kadang cit han jeuet, hana itamong perusahaan kadang na rayeuk that bayeue pajak. Yang berkualitas, perusahaan nyang tamong nyoe yang berkualitas, yang beutôi-beutôi sesuai dengan kepentingan rakyat Aceh, bangsa Aceh, nanggroe Aceh. Bèk jak teubang kayèe. Bèk khusus. Jadi, peugah pembinaan keu ureueng Aceh. Jadi, miseue contoh, ineuk pula kopi 5.000 hektar. Sistem ayah angkat, sistem peue ikheun istilah jih, plasma ikheun. Ya. Peugah keu masyarakat phon, miseue 3.000 hektar. Nyang sisa jih 3.000 keu perusahaan, meunan mungkin hana masalah. Nyoe nyang ta-eu perusahaan ka ipeugah, nyoe lôn sebagai ayah angkat, nyoe akan tapeugah 10.000 hektar sawit keu masyarakat 5.000, keu perusahaan 5.000. Atra droe phon ipeugah 5.000 hektar. Lalu nyang kapasitas pabrik sawit 5.000 hektar ka seb. Hana lé ipeugah keu masyarakat. 5.000 teuk nyan. Nyan ban-ban cara uroe nyoe, nyang ka likot meulayeue jinoe. Jadi uroe nyoe nyang peureulèe pihak perusahaan nyang hana berkepentingan di Aceh nyoe hana peureulèe. Tapeutamong di dalam uteuen Aceh nyoe, karena uteuen Aceh nyoe, nyoe nakeuh saboh seujarah. Bahkan uteuen Aceh nyoe, nyoe uteuen dilindong, kon cuman bahasa uteuen lindong. Nyoe beda antara Aceh ngon nanggroe-nanggroe laén beda. Meunyoe pat laén uteuen lindong na, tapi Aceh uteuen lindong dan uteuen dilindong di donya lom. Karena paru-paru donya di Aceh. Betul, betul, Bang. Di Gunong Leuser. Ya. Berarti Aceh nyoe harôh teulindong uteuen, kon cuma uteuen lindong peugah-peugah. Jadi, miseue teumpat ka pada penduduk, bèk lé dak jinoe mantong lam peta dinas pertanian, dinas kehutanan mantong hutan lindong. Nyoe ka iduek kota, hutan lindong. Gunong Tuhan ipat, dan hai na perusahaan tamong idéh keudéh rot, ka icah 2.000 hektar. Jih hutan produksi peugah. Nyan ban-ban cara dinas. Nyoe lah pike uroe nyoe lam beh pikeran pada pike keu dinas uroe nyoe. Nyoe cit dinas beuna perubahan bacut. Lôn peugah ba deungon perwakilan ureueng Aceh uroe nyoe, lôn ketua Aceh Meusaboh. Jadi peureulèe lôn peugah uroe nyoe, nak jeuet taseumike sama-sama, tapeuseulamat Aceh nyoe sama-sama. Aceh nyoe milék geutanyoe bersama. Kon milék sidroe-droe ureueng. Aceh nyoe bèk tamanfaat pribadi sidroe-droe ureueng. Aceh nyoe bèk tagunakan keupeuntengan geutanyoe sidroe. Aceh nyoe beujeuet takeubah keu aneuk cucoe geutanyoe keue. Ureueng Aceh nyang ka na di Aceh, nyang ka lahé di Aceh. Nyoe hak udép di Aceh nyoe. Hak geumiliki hareuta Aceh nyoe, hak geumiliki hasé nyang na lam bumoe Aceh nyoe. Jadi, bèk uroe nyoe ban na peungalaman bacut jak ét lhok teumamé ét langsa na meurumpok toke-toke sui sidroe ka taba keunoe ka tajok cah uteuen Aceh. Ha, ka tameurumpok geuchik, ka tapeungaroh geuchik. Meunan cit geuchik, kadang cit na deungon di geuchik nyang berkait ampu gunong nyoe atau gunong jih, Aceh nyoe atau Aceh jih uroe nyoe. Nyoe geuchik pih bèk bagah-bagah that neuteken surat untuk peutamong perusahaan-perusahaan lam glé, lam gunong Allah, lam gunong geutanyoe bansa Aceh, nyoe bèk mudah-mudah. Harôh neukoordinasi ngon ureueng laén, ngon rakan-rakan, ngon tokoh-tokoh. Karena saboh pikeran taseumike peukara nanggroe nyoe hanseb, payah taseumike ramé-ramé teuh. Bèk ka lheueh neuteken, ka leupah perusahaan laén keunoe u gunong keunoe. Lheueh nyan di ureueng nyang keubeuratan leupah peuhaba lé. Karena ka geuteken geuchik, geuteken di camat. Jadi jok péng geutanyoe meu-2 juta, jok péng keu camat meu-5 juta, uroe nyoe ka ta-eu lam amplop kuneng, ka na saboh surat lé meuteken. Nyoe lagu uroe nyoe teujadi di Aceh. Jadi ukeue bèk lé. Nyan mantong nyang peureulèe lôn peugah, mudah-mudahan beujeuet manfaat keu geutanyoe mandum, meunan cit keu rakan-rakan, keu bansa. Karena lôn peugah nyoe hana tujuan untuk lôn neuk peuphèb atau lôn neuk peuubeuet, lôn peureundah sidroe bansa pun. Bahkan nyang tujuan lôn uroe nyoe semata-mata taneuk udép beusari maté beusajan, beuseulamat teuh. donya sampoe akhirat, uroe nyoe beujeuet tapeugah saboh keubanggaan nanggroe nyoe, saboh keumuliaan. Jadi, deungon seumike geutanyoe nyang jroh, berarti Aceh nyoe akan maju, akan jaya, dan akan makmur kembali lagée masa-masa nyang teuh. Terima kasih, Bang. Lôn rasa Bang nyoe ka leungkap dan ka geupahami lé mandum. Semoga geunonton lé peumimpin-peumimpin geutanyoe di Aceh. Terima kasih, Bang, ateueh watée droeneuh. Saban-saban. Jadi, na peureulée tamah jeuet, kaseb? Kaseb. Sang ka leungkap. Oke, terima kasih untuk teman-teman, rakan-rakan lôn mandum nyang ka nonton video nyoe, tulông share video nyoe. Saleuem dari kamoe di Aceh bersama mantan Panglima Muda Daerah Sa Wilayah Samudra Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.